Rusiyeniñ Harkivde yerleşken raatlıqhanege yapqan roket ücümi neticesinde türk matbuatınıñ eki jurnalisti zarar kördi. Olar Gürcistan ve Türkiye vatandaşlarıdır. Umumen alğanda, gece saldırısı vaqtında bina içinde 30 kişi buluna edi, bulardan 23 musafir ve yedi raatlıqhane hadimi. Şimdilik tibbiy yardımğa ihtiyacı olğan 13 kişi aqta haber berile. Чуть-чуть можешь приподняться? Его приподнимать? Не, не. Uquq qorçalayıcılarınıñ malümatlarına köre, rus duşmanı S-300 sisteminden eki roket fırlattı. Neticelerini ögrengen soñra ise duşman propagandası, sanki dersin milletlerara çetel legion askerleriniñ bulunğanı binağa ateş açqanını aytmağa başladı. Kerçekte ise ücüm vaqtında Park-otelde yabancı jurnalistler, insaniy yardım göñüllileri ve digerleri buluna edi. Тут були працівники теж якихось гуманітарних організацій, звичайні люди. Там ввечері я повертався з тренінгу, люди просто вечеряли. Ну, тобто і сім'я там була, я бачив, навіть з дітьми хтось був. Harkiv vilâyeti yolbaşçısı Oleg Sinegubovnıñ bildirgenine köre, ekimler eki yaralanğannı hastahanege alıp ketti. 35 yaşındaki er adam ağır vaziyette buluna. 71 yaşındaki bir qadın orta yaralarnen zarar kördi. Polis hadimleriniñ bergen malümatlarına köre, Belgoroddan fırlatılğan roketlerden biri Park-otelniñ yanında tüşti. Bina duvarları dağıtıldı. Ekinci roket ise binanıñ ortasına tüşti. Yanğın çıqtı. Binanıñ arqa tarafı viran oldı. Bunen beraber, raatlıqhane yanında yerleşken eki ev, avtosalon ve istisal binası zarar kördi. Ruslarnıñ barbar ücümi nevbetteki arbiy cinayet olaraq tedqiq etile. Göñülli şekilde işğalcilerniñ tarafında cenkleşip esir tüşken qırımlınıñ davasını mahkemege yolladılar. İhanet maddesi boyunca oña 15 yıl apis cezası berile bile. Bu aqta Qırım prokuraturasında bildirdiler. Taqiqatçılarnıñ qayd etkenine köre, Aqyar sakini 2022 senesi göñülli şekilde rus işğalcileriniñ Qara deñiz flotu 810-ncı ayrı gvardiya bölügine kirdi. Ukrainağa qarşı Donetsk vilâyetinde cenkleşti. Anda da esir tüşti. Mahkümniñ adı Aleksandr Braşkin. Ukraina askerlerinen subette o, öyle de ne içün Ukrainağa ihanet etip, işğalcilernen beraber cenkleşkenini añlatıp olamadı. Что тут делаешь? Зачем приехал? Вынудили. Парни, не надо, он человек, блядь, не надо. Что тут делаешь? Как? Говори быстрее, не надо думать. Вы, вынудили, отправили сюда. Тебе медицинскую помощь оказали? Да. Тебя чем-то обидели? Нет. Resmiy malümatlarğa köre, Ukraina esirinde Qırımdan 41 rus askeri buluna. Olardan büyük qısmı duşmanğa boysunğan Ukraina vatandaşlarıdır. Ukraina devleti yarımada sakinlerini rus ordusına çağıruvlarğa lâqayt olmağa çağıra. İşğal etilgen Qırımda qanunsız seferberlik halqara insaniy aq bozğunlığıdır. Orduğa zorbalıqnen alınğanlar ise rus cinayetleriniñ qurbanlarıdırlar. Rus işğalcileriniñ işbirlikçisi olmamaq içün silâ qullanmamağa ve imkân olsa tezden Ukraina Silâlı quvetlerinen bağlanmağa çağıramız. Ekranlarıñızda körgen QR-kod vastasınen ayatıñıznı ve şerefiñizni nasıl saqlamaq ile bağlı tafsilâtlı malümat ala bilesiñiz. İşğalciler Aqyarnıñ 11-nci yalı batareyası müzeyinde Boyke gemisiniñ silâhını boyağan gizli ressamnı tuttı. İlk başta er şeyde genç balalarnı qabaatladılar. Olarğa sanki dersin vatanperverlik dersleri yetişmey. Amma sözde aydut 37 yaşındaki Moskva sakini Yaroslav eken. İşğalci polis bölüginde ötkerilgen soravda gemi silâhında resim etilgen pardoş onıñ imzası olğanını añlattı. Bir qaç yıl evelsi ise buña oşağan pardoş resimni Aqyarnıñ Patriot parkında yerleşken vertolötta resim etken. Ceza qararlaştırılğance müzey memuriyeti resimnen ne yapacağını bilmey, çünki silâh paalı gemi boyasınen qaplı. Onı deñiştirmek içün tek çoq para degil de, işğalci memuriyetniñ de izini kerekli.